Ok, nyob zoo na. No kuv coj peb paub txog lub no tias nws yog lub dab tsi na. Cov no yog siv rau tsheb Hyundai xwb, tsheb lub qub qub xwb, tab sis nws kuj tsis yog ib qho yooj yim rau sawv daws thiab vim rau qhov tias nws yog lub npau fais yom, ces nws yeej nyuaj nyuaj, yog tus tsis kawm paub thiab tsis kheev ua ces nws kuj yuav tsis paub txog hais tias cov xov fais ntawd txoj twg yog txoj twg os, ces thaum koj coj los siv ces nws yuav kub hnyiab pom nws yuav xov na yom, lus Nplog hais tias xov na yom, ces nws yuav piam lub kooj no thiab. Lub no lawv hu ua lub ras muaj li le na, yog lub kooj hauv phau na. Kuv coj peb mus saib lais la iaj ntawm ib txoj ib txoj xais pais zuj zus hais tias nws ua nab thib li cas thiab nws yog txoj twg yog txoj twg. Ok. No na, thaum no los tiag tiag. Peb saib ob txoj loj loj no ntej kiag yom. Txoj liab na, txoj liab loj na, txoj no na. Txoj liab loj no yog txoj fais xeb os. Hais tias fais xeb no mas lus Nplog hais tias fais xeb no mas nws yog muaj fais tuaj tas li na, txoj no na. Fais yuav nyob tas li ntawm txoj no, fais dhia pauj koj tij os. Ho txoj daj daj no no ces nws yog txoj uas tawm hauv lub kooj no mus rau cov huam phaum na. Ib me ntsis no kuv mam li coj peb mus saib saum cov huam phaum thiab hais tias mus rau qhov twg qhov twg peb thiaj paub los yog peb thiaj nkag siab. Txoj daj daj no na yog txoj pais huam phaum na. Ho ob txoj me uas ntsia ob lub no thiab ces koj yuav tsum saib hais tias lawv yeej ua muaj muaj khub os. Lub no lawv tso lawv lub pav tab haj os, lub no ces ob txoj loj fais tuaj thiab fais mus rau lub kooj rau cov huam phaum na. Ho ob lub khub pav me tom no no ces txoj xim xiav no yom. Xim xiav no ces yog fais pawj kab ces os. Koj pawj lub kab ces na, koj yuav tsum tau pawj lub xub vim kab ces no pais rau tam neej on na. Tam neej on no, on ces pawj kiag mus rau uas suas koj yuav xav tas na. Rau qhov no on, koj tsum pawj mus rau tam neej on no. Koj pawj rau tam neej on ces thiaj li muaj fais tuaj txoj xim xiav no. Txoj no, ho txoj dawb dub no no ces txoj no nws yog xais mab na, los yog tias xais kaus na yom, los yog fais lob li ntawd na. Ho txoj uas, txoj no yog txoj daj dawb na, daj dawb me na. Txoj no ces yog lub fais nws twm hais tias huam phaum tseem ua hauj lwm los tsis ua na yom. Ntawd kuv mam coj peb mus saib sab saud ib me ntsis no na. Txoj no na, ho txoj no los kuj yog tib yam vim rau qhov tias cov xov no thaum nrog lub tsheb los, rau qhov zaum no lawv ua cov kooj tshiab no ces lawv muaj ob txoj no ces siv txoj twg los laib os, tab sis mas koj yuav tsum tau nruas fais na. Qhov tseem tseem ceeb mas koj yuav tau nruas fais ntawm lub pob no. Nws muaj lub no lub qub na, koj tau nruas lub no es koj thiaj paub hais tias txoj twg yog txoj twg, txoj twg yog fais, txoj twg yog mab li ntawd na, koj thiaj paub ua. Ces kuv coj peb pais saib uas ntawm lub hauv phaum hais tias txoj daj no pais rau saum cov hauv phaum ne mus li cas na. Kuv coj peb mus saib os. Kuv coj peb pais saib sab saum no saib zoo li cas na. Ok, koj yuav tau qhib lub rooj zaum no, lub rooj zaum ntawm tus phub dua xam no, tsis yog tom tus tsav ces koj qhib no ces koj mam li saib os cov hauv phaum nyob qhov no. Txoj no ces yog txoj uas kuv hais ntawd na. Txoj no yog txoj fais tuaj tim lub kooj tuaj os, tab sis tuaj txog saum no tsis yog xim daj lawm na, nws yog xim dawb dawb os. Ces nws lias plaub lub no nrad na, hauv phaum na, ib lub, lub no, ob peb rau nrad, lawv lias no rau nrad tag nrho. No saum lub nab cav na, lub fas xub na. Ces txhib no ces peb los saib os hais tias koj pawj es txoj xov me puas tab kuv hais na, daj dawb ntawd na yom, es nws los tshwm rau qhov twg? Lub no na, lub no ces yog txoj ntawd na, lawv hu lub roj fais twm es kooj hauv phaum no. Thaum koj pawj es nws cig no, nws cig pas mas li 5 vib thiab. Ces nws tuag no ces Qhuas mais hais tias lub koob puas tas peb saib ua ntej ntawd yom, lub ntawd yog lub txiav fais os. Nws yuav paj fais mus rau cov hauv paus li pas mas 5 vib rau 6 vib ntawd ces nws yuav txiav. Yog tsis li ntawd ces nws yuav kub tas li ces cov hauv paus yuav tuag sai na. Thaij me me li no ua kev kawm rau sawv daws tau saib xwb na. Tus twg ho tsis nkag siab qhov twg ho muaj npa ham li cas no los txhob siab deb thiab hu tau rau kuv thiab comment rau kuv, kuv yuav pab koj li kuv qhov kuv pab tau na. Thiab koj lub tsheb muaj npa ham li cas los txhob siab deb na. Li ntawd kuv coj peb los sib cog saib li no xwb es peb mam li mus sib ntsib nyob rau lwm zaj tshiab na.